Terima kasih, Bapa di sorga, atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Josua 14. Ajarlah kami arti firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup sesuai dengan firman-Mu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Pembagin daerah si arah barat Jordan. Si tersurat arah teruh enda e me keterangen kerna uga taneh Kanaan si arah barat Jordan ibagi-bagiken man sapih-sapih bangsa Israel. Imam Eleasar, Josua anak Nun, ras peminpin-peminpin keluarga i bas suku bangsa Israel magi-magiken taneh e man si nandangi ringan i je, sue ras si enggo iperentahken Tuhan man Musa. Daerah si siwah setengah suku arah barat Jordan itentuken alu erbahan tikam tanduk. Taneh si arah timur Jordan enggo itentuken Musa man dua setengah suku si deban. Kesusuren Jusup ibagi jadi dua suku, Manase ras Epraim. Tapi man kalak Lewi labo lit daerah ibereken Musa. Man bana ibereken kota-kota man inganna tading, bage pe mbalmbal guna lembuna ras biri-birina. Bangsa Israel magi-magiken taneh e sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Hebron ibereken man Kaleb. I bas sada wari piga-piga kalak i bas suku Juda nari reh ndahi Josua i Gilgal. Sekalak i bas ia nari e me Kaleb anak Jepune, kalak Kenis, ngataken man Josua nina, "Tentu ietehndu kai si ikataken Tuhan i Kades Barnea man Musa, suruh-suruhen Dibata e, kerna kam ras aku. Umurku 40 tahun asum Musa, suruh-suruhen Tuhan, nuruh aku i Kades Barnea nari jadi mata-mata ku taneh enda. Sanga mulih kubereken laporen si payo man bana. Sedang kalak si lawes ras aku ibahanna maka mbiar bangsata, tapi alu patuh aku tetap ngikutken Tuhan Dibatangku. Erkite-kiteken si e, ipadanken Musa man bangku maka anak-anakku ras aku la banci la ngaloken taneh si kudalani jadi sikerajangen kami. Tapi genduari, nehenlah, enggo 45 tahun si enda ndai ikataken Tuhan man Musa. Tupung si e Israel sangana erdalan arah gurun pasir, janah sue ras si ipadanken Tuhan, iberena aku nggeluh seh asa genduari. Nehenlah aku, genduari umurku enggo 85 tahun, tapi gegehku bali denga nge ras asum aku isuruh Musa. Aku megegeh denga erperang ntah pe i bas dahin-dahin kai pe si deban. Dage genduari, berekenlah man bangku taneh deleng-deleng si enggo ipadanken Tuhan asum aku ras anak buahku ngelapor. Ikataken kami tupung e man bandu maka manusia raksasa si igelari kalak Enak lit i je i bas kota-kota mbelin si ertembok. Mbera-mbera Tuhan ras aku, gelah kupelawes ia kerina, bagi si enggo ikatakenNa." E maka ipasu-pasu Josua me Kaleb anak Jepune, jenari iberekenna man bana kota Hebron jadi sikerajangenna. Seh asa genduari Hebron tetap denga sikerajangen kesusuren Kaleb anak Jepune, kalak Kenis, sabap Kaleb tetap patuh ngikutken Tuhan Dibata Israel. Ope denga si enda, Hebron igelari kota Arba. Arba e me si mbelinna i bas kalak Enak. Genduari enggo dame negeri e. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu, berkatilah kami senantiasa ya, Bapa. Amin.